From the global headquarters, this is HNRRAR News Television. Assalamu alaikum. Aijja añí onorar fúañti así Rohingyar kessú zoruri hóbor loiyóre, Bormar kessú zoruri hóbor loiyóre, aró Iran edde Americanor kessú update loiyóre. Aijjar hóborot mazé añára fúniyum de, ziyán niki Bangladec asé, e yíane Rohingya mozlum ókkolore Bormar decór mazé wafes dibolla beca beci cesta ókkol gorédde, aró Bormar uore beca beci saf ókkol dedde, íinor babote hoiyum. Ar Bormat mazé hás gorí Mog bagi edde militarir dormiyanor mazé uggúa beca beci dhoóñr hámela óiyore uzu 80 zonor uore Mog bagi ókkol mori giyé de, íinor babote hoiyum. Aró Iran edde Americanor dormiyanor mazé hoijja ókkol bari zargói de, íinor kessú update ó zanai diyum. Tóile aiyó aijjar hóbor fottí ekkán cúndor gorí fúni zai. Hás gorí ehónor thaimot mazé ziyán niki Bangladec asé, e ítara Rohingya mozlum ókkolore Bormar decót mazé wafes dibolla beca beci cesta ókkol gorér. Aijjar bútore Bangladecor torfóttun foreign minister zibá niki Humayun Kobir asé, e íbare dhakiyóre uggúa beca beci dhoóñr meeting goijjé. Ar hás gorí e meeting ot mazé Rohingyar babote beca beci hotá ókkol hoiyé, zendilla niki Rohingya mozlum ókkolore Bormat mazé toratorittún toratori nizor hók gorí diyére wafes dibolla. Ar ehónor thaimot mazé ziyán niki Bangladec asé, e Bangladece aró oinno oinno dec ókkolor, aró oinno oinno dhai ókkolor modot loiyóre ziyán niki Borma asé, Bormar militari ókkolore beca beci saf ókkol der Rohingya mozlum ókkolore wafes firai loibolla Bormar decót mazé. Ar ekkán hás gorí beca beci ferecanir hóbor óilde, ehónor thaimot mazé ziyán niki Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp asé, e refugee camp yíanor mazé uzu 1 millionor uore Rohingya ókkol tákedde asé. Ar ehón ziín niki Bormar zalem militari ókkol asé, ítara hoitó saádde tará wafes Bormat mazé firai loibo de cúdu 3,80,000 Rohingya. Ar baki ziín asé ín Bormat mazé wafes firai no loibo, endilla hoitó saár. Ar hás gorí kúcir hotá óilde, ziyán niki Bangladec asé, zibá Bangladecor Prime Minister Tarek Rahman asé, aró íba loiyóre oinno oinno dec ókkol loiyóre miliyóre hókolla ham gorédde, dhai ókkol loi miliyóre beca beci kucíc ókkol gorér Rohingya mozlum ókkolore nizor hók gorí wafes diyére Bormat mazé wafes dibolla. Añára hás gorí ehón fúinni de yían óilde Rohingyar hóbor, ar ehón fúniyum de yían óilde Bormat mazé militari ar Mog bagir dormiyanor mazé beca beci larái óiyore uzu 80 zonor uore Mog bagi ókkol mori giyé de, íinor babote. Hás gorí Bormat mazé ziyán niki Poggu cóor asé, e Poggu cóor yíanor mazé ziyán niki Bormar zalem militari ókkol asé, e ítara uzu 11 wán foijjonto jet plane loiyóre, hawai jahaz loiyóre, oinno oinno drone ókkol loiyóre, bum ókkol loiyóre hámela gorónor zoriya uzu 11 zon foijjonto gura fuain mori giyói. Aró 80 zonor uore ziín niki zalem Mog bagi ókkol asé, e ítarar moot óiye hoiyóre Bormar riportot mazé lekér. Aró e 80 zon Mog bagi ín morar fore yáttu aró beci 79 zon foijjonto Mog bagi gáil óiye hoiyóre Bormar BBC Newsot mazé lekédde dehá zar. Aró hás gorí ehónor thaimot mazé ziyán niki Borma asé, e Bormar dec yíanor mazé ziín niki zalem militari ókkol asé, e ítara aró oinno oinno notun notun manúic ókkolore training ókkol diyére militarir hamot mazé golaiyére Mog bagi Arakan Army er uore beca beci hámela ókkol gorér, ziínor zoriya Bormar hodún hodún zagat mazé, yáni hodún hodún cóorot mazé beca beci pablik ókkol, gura fuain ókkol aró Mog bagi ókkol beca beci rasta ókkol dóngco ói zargói hoiyóre Bormar newsor riportot mazé lekédde dehá zar. Zodiyo Bormar Mog bagi Arakan Army ókkole Bormar beci issá zaga kobza gorí felaiyé de óileyo, ehónor thaimot mazé ziín niki Bormar zalem militari ókkol asé, e ítara nizor decóre, nizor zaga ókkolore wafes loibolla beca beci notun notun manúic ókkol militarir hamot mazé golaiyére ze hodún zaga Bormar Arakan Armye kobza gorí felaiyé de asé, e ínore wafes loibolla beca beci cesta ókkol gorí zadde dehá zar. Añára ehón fúinni de yían óilde Bormar hóbor, ar ehón fúniyum de yían óilde Iran edde Americanor dormiyanor mazé beca beci larái ókkol bari zargói de, ínor kessú hóbor, yáni update ókkol. Hás gorí ehónor thaimot mazé Iran edde Americanor dormiyanor mazé zibá larái soledde asé, íba beca beci bodoli zargói de dehá zar. Zendilla niki zedún dece Iranottún tel ókkol kinedde asé, Iran loiyóre códori goredde asé, e kompani ínore, e dec ínore, ziyán Amerikan asé, Amerikanor Prime Minister Donald Trumpe ítara beggúnore hámela goredde endilla dehá zar. Zendilla niki Amerikane Irak hoóde dec yíanore beca beci pressure ókkol der, dóñk ókkol der, Iranottún tel ókkol kinedde yíanolla, yáni Iran loiyóre códori ókkol goredde yíanolla. Kintu fúañti fúañti Amerikane Iranore ar ókkoltún razi robbotor sáte zibá larái soledde asé íbare bondó goríbolla hoór. E tunot mazé ziyán niki Iran asé, Irane juab dedde, zodi Amerikanottún sóiyi sóiyi zibá soledde hámela asé, zibá soledde larái asé, íbare bondó goittó mone hoódde óile Irane Amerikanore kessú corot dibo. Zodi Amerikane e corot ínore mani faijjé de óile Irane e larái íbare bondó goríbo hoiyé. Aró hás gorí world mediar torfóttun hoódde motabek, zodi Irane Amerikanor uggúa hámela goijjé de óile Amerikane yó Iranor uggúa hámela goré, yáni fúañ fúañ soler hoiyére riport ókkolor mazé lekédde dehá zar. Abar ziyán niki Amerikan asé, Amerikan yíane ehónor thaimot mazé bondó goittó saádde cúdu Iranor ziín niki telor códori ókkol asé, tel bese de rasta ókkol asé, iínoré becá beci bondó goríbolla sar. Yáni Iran dec yíanoré becá beci dóngco goríbolla sar Amerikan dec hoóde yíane. Ar dinottú dine Iran dec edde Amerikanor dec duniyanor dormiyanor mazé becá beci larái ókkol bari zargói, hoijja ókkol bari zargói hoiyóre ehónor riportot mazé lekédde dahá zar. Aró hás gorí sámmottú zaiyóre Iran edde Amerikanor dormiyanor mazé zibá larái soledde asé íba becá beci din foijjonto solit fare hoiyóre becá beci riport ókkolor mazé lekédde dahá zar. Ehón fúinni de yían óilde Iran edde Amerikanor update. Acá gorí onorá fottekkán bála gorí buzí faijjó. Incállah abar dóilla óiyum añí onorár loiyóre arekkán notun hóbor loiyóre, areggúa notun video loiyóre. Zodi channel mazé nuwa ói dile channel subscribe gorí félo ar video like gorí do. Bec maincóre video share gorí do, zeénki oinno zone yó aijjar hóbor gán sai fare fán. Cóñço bikká ekkán comment gorí aiyó, aijjar video tuáñttú keén laiggé, yían comment box or mazé hámaka hoi aiccó. Aijjar video eddúrot mazé céc gorí félaiyum. Bála tákiyo, susto tákiyo, Allah hafez. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Incállah abar dóilla óiyum.